Hi, enaka ase. Notun video te log kuri ase, sob manu khushi para log kuri ase, hope kuri ase, aru bhabona kuri ase. Aji laga video tu hoise koile apni khan dikhi thakibo, aru dikhi loise, dikhi kena aha la ase. Neiphiu Rio tu hoise koile tu Honorable Chief Minister Shri Neiphiu Rio, tai tu hoise koile tu God chosen Chief Minister of Nagaland ase. Aro people's favorite ase koi kena moi laga opinion etu share kuribole mon ja ase apni khan logot te, ami khan sob logot te. Apni laga opinion bi thakibo, apni ki bhabona kore, etu moi bhabona kura tu hosa ase na nai, apni bi comment section te likhi janai dibi. Aro shuru nakura age te, point te naja age te, etu discuss nakura age te, moi ekta intro dibole mon ja ase. Bishi jun nohole Naga manu major te bi ene kunba tu non Christian khan bi thakibo. To moi ketia Bible laga kotha kobo, Bible laga verse khan moi refer kuri na kotha koi thaki. Moi Bible pura manu nohoi, nohole matlab moi theologian nohoi, hoile bi ami khan as a Christian, ami bi Christian laga family te jonom hoi kena dangor hoa karne ekta duita jani thaka laga etu apni khan logot te share kura ase, etu refer kura ase. Hoile bi non Christian khan kunba etu otherwise nolobi, morom pra apni khan la bi holy book khan thakibo, etu ke refer kuribo pare. Apni khan bi etu bhal pra sabi, etu nisna moi aji bi Bible laga ekta duita refer kurina kobole ase de kurina etu bi janai di ase. Shuru kuri ase, moi laga hisab te age te koa nisna Neiphiu Rio tu hoise koile tu God chosen ase, eneka bhabna kuri moi. Aru nohoile bi Naga manu, sob manu khushi pa laga ekta chief minister ase, eneka bhabna kure. Kile koile tu reason tu apni jane, moi jane na. Jani kena ase, kile koile tu tai iman deri, iman deri na, 2003 pra loi kena itia tak 2024 tak chola ase. Hoi, of course, kunba kunba jaga te, kunba sal te nakura laga, noha laga, mane tai chief minister noha laga, step down hoa laga, nohoile bi alag portfolio dura laga dikhibo pare moikhan. Hoile bi etu laga alava longest chief minister hoa toh aru bishi term chief minister kura toh tai hi ase. Etu ki karne ase koile toh tai Isor pra tai ke chuna karne ase niki, moi etu bhabna kure. Nohoile bi moikhan manu khan, moikhan pra bi tai ke, tai toh hui jabo, tai toh paribo, tai toh bhal ase kurna, hotai moikhan etu tai ke ani thaka la ase kurna, tai ke lui thaka la ase, tai ke chuni thaka la ase kurna, etu bhabna kure. Etu nisna kile ase, kile moi eneka bhabna kurise koile toh moi ekta kobo Naga manu. Ami khan ketia election ahibo, etu laga age te moikhan fasting kure, etu laga age te moikhan pratna kure, Isor ke mange. Oh, etu sal, etu bar toh leaders toh bhal wala leaders ahibole dibi, moikhan ke bachabo para laga, moikhan laga responsible lobo para laga, nohoile Isor ke mahima kuribo para laga, Isor ke bhoi kura laga leaders ani dibi, leaders ahibole dibi, eneka nohoile moikhan hotai etu leaders khan karne, nohoile politician khan karne bi hotai pray kuri thake. Of course, politics aru religion alag ase, hoile bi authority toh Isor laga ase. Sob pra dangor authority toh tai laga ase, Isor laga. Hoile bi dunia te thaka tak ami khan etu bi jani jabo, authority ki, ami khan authority ki ase, Bible pra ki koi etu nakoa age te ami khan ekta janibo ki, koa nisna Naga manu khan pratna kuri thaka nisna etu pratna ke Isor pra answer kura laga ase niki, moi etu bhabna kure. Kile age te koa nisna moikhan hotai pray kure, before every general election hobi, ki ki la election hobi, ami khan last time nisna chain of prayer khan rakhi kena eneka pratna kuri thake. To etu answer kuri ase niki, moi eneka bhabna kure. Etu answer kura toh ami khan logot te Isor pra etu answer kuri kena tai ami khan logot te etu hi thik hobo koina dia laga ekta leaders ase, dia laga ekta chief minister ase, tai capable hoa karne Isor pra dhura la ase, Isor pra dia la ase, eneka bhabna kure. Kile koile toh normal manu ami khan ketia bi hobole napare na. Isor pra hi select kuribo pare, Isor pra hi choose kuribo pare. Etu nisna ami khan Isor ke hope kuri kena Isor ke manga nisna tai pra dia ase koi kena moi tai laga answer ase koi kena eneka bhabna kure. Hoile bi kunba manu khan, "Etu tu Isor laga nohoi, etu manu laga ase, nohoile moi laga prayer tu tai answer kura nai, eneka bhabna kuri ase koile toh apni moi na, moi laga bisas, apni laga bisas toh ki ase na, apni pra pratna kura, moi pra pratna kura, etu toh ki ase na, moi etu bhabna kure. Aro luckily, tai kile ase koina aro bi bhabna kurise koile, tai kile Isor pra choose kura la ase bhabna kurise koile, itya sabi, opposition nai. Tai oppose kura laga nai. Tai Naga toh ekta kuri dise na. Politician khan pura ekta room te ani dise, pura ekta hat te ani dise, opposition nai na. Etu tu kile ase? Moi etu bi wonder kuri thake na. Etu bi, oh, etu toh hosa bi, etu Neiphiu Rio laga kam nohoi. Tai ekla para karne nohoi, hoile bi etu Isor thaka pra, Naga manu laga answer, Naga manu laga prayer, Isor pra answer kura laga toh etu ase, moikhan dikhibola para koina moi etu bi bhabana kure. Aro itya ami khan ki karne authority logor te ami khan against nohobole lage, etu bi janibo, etu bi ekta sabi. Ami khan laga bhabana, apni laga bhabana, moi laga bhabana toh alag alag thakibo pare. Hoile bi, manu laga bhabana aru Isor laga bhabana toh bishi alag ase toh. Apni pra, moi pra toh, "Oi, etu hoile hobo, etu hoile hobo," bhabana kuri thakibo pare na. Nohole, "Etu hobole dibi, etu hobole dibi," koina bhabana kuri thakibo pare. Hoile bi, Isor laga bhabana aru manu laga bhabana toh bishi alag ase koi. Etu kote ase koile toh Isaiah chapter 55 verse 8 pra 9 tak saise koile moikhan yate dikhibo pare. Ekdum clear pra likhi na ase. Moi puri kena, sai kena puri ase de. "For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, declares the Lord." Na, Isor pra koa toh, mane Lord pra koa, yate koa hisab te, moi laga bhabana toh apni laga bhabana nisna nohoi, aru moi laga rasta toh apni laga rasta nisna nohoi, eneka koa ase Isor pra na. Aru 9 te ketia sabo, "As the heaven are higher than the earth, so my ways higher than your ways, and my thought than your thought." Na, etu dunia pra toh hoise koile toh heaven toh bishi uncha ase na, bishi dangor uncha ekta ase. Aru apni laga rasta pra toh ami laga rasta hi bishi dangor, bishi bhal wala. Apni laga bhabana pra toh moi laga bhabana hi bishi bhal wala, bishi dangor wala na. Eneka moikhan yate Isaiah chapter 55 verse 8 pra 9 tak te moikhan etu dikhibo pare na. To etu nisna apni kiman bi bhabana kuri thakibi na, moi kiman bi bhabana kuri thakibi na, nohoa laga, hoa laga bhabi thakibo pare to, manu hoa pra. Bhabana galti ase koa nohoi, manu ase, etu karne bhabana enia hoi thakibo pare. Hoile bi, Isor pra koa nisna, tai laga chosen, tai etu hobo, tai etu hobole dibi koa piche te bi, ketia bi etu moikhan rokhabole napara laga, ketia bi moikhan laga takot pra naparibole laga, etu moikhan yate hodai huni thaka laga etu Bible etu dikhibo pari ase. Etu nisna moi laga bhabana hisab te bi aru bi koi ase, CM Neiphiu Rio toh hoise koile toh Isor laga chosen ase, aru Naga manu moikhan laga favorite ase. Isor pra ami khan laga prayer answer kura ase koi kena etu moi bhabana kore. Aru bi ekta Bible verse pra moikhan ekta janibo, kile Naga manu nohole kile ami khan authority logote against nakuribo lage, nohole kun authority te position dhuri kena, power dhuri kena thaki ase, takhan logote against nakuribo lage. Etu laga opor te janibo, age te koa nisna authority toh ki ase, Bible pra authority ki koi, etu ekta duita janibo de. Etu ketia moikhan Romans chapter 13, 1 pra 2, etu duita puribo. Aru tate pra hi eni jani jabo. Bishi manu English jani thake, hoile bi Nagamese te pra bi moi eni translate kuribole try kuribo, naparile apni khan he aru kiba kuri dibi, apni khan he explain kuri dibi. Romans 13:1 te eneka ase, "Everyone must submit himself to the governing authorities," na. Ami khan kun kun hoile bi, kun kun hoile bi governing authorities logor te ami khan submit kuribo lage na, takhan logor te respect kuribo lage, takhan laga niche te thakibo lage, etu koa ase. "For there is no authority except that which God has established." Kute bi nai, mane, authority toh Isor pra nadia laga toh hoile bi, Isor pra dia laga, Isor pra shuru kura laga hi authority toh ase koi kena except koa ase na, except that which God has established. Isor pra hi bana laga, Isor pra hi shuru kura laga hi authority ase koi kena moikhan etu dikhibo pare. Aru the authorities that exist have been established by God. Etu authority thaka toh hoise koile na, etu toh Isor pra hi bana laga ase. Eneka ase toh, ami khan dikhi na. To itu authority logote ami khan against kuribo lage nalage na? Itu against nakuribole lage. Kile yate koa ase, ami khan toh itu authority, governing authorities logote ami khan toh submit kuribo lage, ami khan toh takhan laga niche te thakibo lage, takhan laga bitor te kam kuribo lage, takhan logote khilaf najabo lage, nakuribo lage na ami khan. Aru 2 te, kile koile 2 te etu koa ase, Romans 13:2 te etu koa ase, "Consequently, he who rebels against the authority is rebelling against what God has instituted." Etu koa ase toh, kun manu etu authority logote against kuri ase, etu toh hoise koile toh Isor para bana laga authority logote, Isor laga khilaf na, Isor para bana laga authority logote khilaf ase, etu koi ase toh. To Isor logote toh ami khan toh Christian manu khan toh kitia bi khilaf kuribo napare toh na, tai logote kitia bi against kuribo napare toh, kile moi khan toh tai laga bacha khan ase de. Aru etu authority toh hoise koile toh Isor laga ase, etu karne Isor laga niche te hi thakibole lage. Authority te hoi, position te manu thakibo pare, alag apni laga kokai, apni laga boini, apni laga khandan khan thakibo pare, hoile bi etu authority toh kun chuni koile toh Isor para ase. Etu position toh kun chuni koile toh Isor para ase. Kun paribo etu Isor para hi hali dia ase koina etu ami khan janibole laga na, mon te rakhibole laga etu koi ase. And those who do the will bring judgment on themselves. Hoile bi kun etu against kam kure, hoile takhan laga opor te toh hoise koile judgment na, etu biya bhal, biya kurise koile toh apni ke judgment hobo, bhal kurise koile etu bhal apni ke judgment toh hobo koina etu yate dikhibo pare ase. Matlab, apni etu authority laga against, khilaf te uthise koile toh, mane apni saja pabole hok ase na, etu he ase. Etu alag alag chapter khan te saise koile moikhan dikhibo pare, hoile bi aji moikhan janibo la toh iman tak hi janibo de. Aro itya ekta Bible laga nohoi na, ami khan Naga manu khan na, ekta janibole laga toh, koa nishina, against nakuribole lage authority logote. To ki kuribo lage? Moikhan mil milap kuribo lage. Ekjun ekjun ke respect kuribo lage. Kun authority te ase, kun position te, kun chair te ase, takhan logote ami khan mil milap kuri kena, namrota kuri kena, takhan logote request kuri kena, kam toh eki logote, eki sath te kuri jaise koile toh ami khan sob ke sosta hobo aru ami khan sob ke bhal hobo. Etu koi di ase. Aru example, CM na, ekta state laga risk bukhi kena ase, sob matha tai bukhi kena ase, sob risk, biya laga, bhal laga, biya bi ahi thakibo, pressure bhal laga ahi thakibo, khushi pa laga, khushi na pa laga bishi thakibo. Ekta choto family ekta te baba hua laga responsible tak bi kiman dangor ase na, moikhan mota khan sob manu jane na. To etu nishina nohoile bi, mota khan nohoile bi, maiki khan nohoile bi, ekta family, choto family la responsible loa tak bi kiman dangor ase, moikhan etu para janibo lage. To etu nishina tai kiman responsible bukhi kena thaki ase, ami khan sob laga risk bukhi na thaki ase tai na. To etu karne ami khan tai ke pratna te madad kuribo lage, aro bhal wisdom di dibi, bhal rasta dikhai dibi, etu hi pratna kuri na moikhan rukhibo lage. Aro tai toh moikhan laga baba ase. Tai kiman bi biya hobi, tai kiman bi bhal hobi, tai lengera bi hobi, tai kan thenga bi hobi, tai kotha kobo napara la manu bi hobi, hoile bi na, baba toh baba hi thakibo na, baba toh baba hi thakibo. Apni laga baba change kuribole naparibo, apni laga ama change kuribole naparibo. Hoi, politics 5 years karne ase. Hoile bi, etu 5 years te tai toh apni laga baba hoise toh. Etu 5 years te tai toh apni laga ama hoise toh, moi laga ama baba hoise toh. To etu karne apni laga ama baba hoi thaka time te apni para bhal advice dibi, bhal rasta dekhabi, aru etu Isor ke mangibo la pare. Hoi, etu video toh hoise koile toh sob Naga logote toh punchibo naparibo. Ami laga subscriber toh 2000 kiman ase, etu khan logote koi ase. Kiman jun bi sabo parise, kiman jun bi thik ase bhabona kurise, para tak apni khan morom kurise koile share bi kuri dibi. Etu CM laga upor te bi punchibole la video bi nohoi, ami khan kiman jun hunise, etu toh bhal para hi huni kena hosa ase koina bhabona kurise koile sob manu bi pratna te hi takat thaki kena, aro ami khan authority laga khilaf nohoi kena, authority ke saath di kena, eki logote kam kuri kena kina jabo, etu hi rasta bisarile kinaka hobo na koina etu moi laga opinion share kuri ase. Galti hoi kena thakise koile maaf kuri dibi, lobole la ase koile ami khan sob lobo de koina eman de ses kuri ase. Nutun aro next video te log kuribo. Log napa tak te sob manu thik thak thakibi, pratna te takot thakibi, bhalke thakibi. Enia kurina next time log kuru de kurina eman te ses kuri ase. Bye bye.